Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta gene köye geldik. Akşamdan geldim annemle beraber. Çocukları getirmedim. Sabah kalktığımızdaki manzara bu, gördüğünüz gibi kar yağıyor. Şimdi şömineli olan yeri babam bir bölümünü örmüş. Diğer bölümü örülecek. Ön tarafına kapı aldık. Kapıyı falan nasıl koyacağız onu belirleyeceğiz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sizden ricam, izleyenlerin çoğu abone değil arkadaşlar. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Hemen altta abone butonu var arkadaşlar. Abone butonuna tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Hemen yanında da bildirim butonu var. Bildirim butonuna da tıkladığınız zaman benim bütün paylaştığım videolardan anında haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Babam şimdi buranın da tuğlasını örecek arkadaşlar. Ondan sonra kapıyı nereye koyacağız ona bakacağız. Ben de bu arada şöminemizi yakıyorum. Baba, şuralardan tütüyor la. Ha? Şuralardan tütüyor. Şuraları işleyecek mi bunları? İşte de bu pislik kalksın bu. Nerede? Oturak yolu da. Evet. Evet arkadaşlar, babam tuğlayı yapmaya devam ediyor ama diyor ki tuğla diyor ıslanmış diyor. Çimento tutmuyor, kayıyor diyor. Bilmiyorum, ya böyle devam edeceğiz ya içeriği yapacağız artık. Ateşi de yaktık, içerisi gerçekten bayağı ısındı. Bak çıkma kapımız da bak şu. Önü komple cam. Şöyle bir şey. Bak şu altında 2 tane kapısı var. Şu üst camlar var ya arkadaşlar, şu üst camlar 2 tane cam. Burayı keseceğiz. Bu camları kullanmayacağız. Şuradan keseceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şuralardan alacağız. Sadece kapıyı takacağız oraya. Baba, şey diyeceğim sana. Bu tuğlalar içeri alsak içeride kurur mu? Ya alır onlar sonra alır da. Yok, bugün kurur mu yani? Yok kurban. Burası sıcak ya. Burada yapalım oğlum. Tamam, orayı yapalım baba, sıkıntı yok. Bacayı yapalım. Şuradaki olan çıkıntısını şey yapmam lazım. Yapmam lazım.
Evet arkadaşlar, harcımız bitti. Babam harç yapacak. Şimdi bak, bacamız yavaş yavaş piyasaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi buraları da yaptıktan sonra şurayı da sıvadı mı burayı düz bir şekilde sıvayacak. Baca piyasaya çıkıyor. Şuralara da şöyle beton dökülüyor arkadaşlar. Bunun altına odun koyacağız. Üzerine de artık böyle süs eşyaları falan koyulur. Bu odunları çıkarayım mı baba dışarıya? Odunları çıkarayım mı dışarıya? Çalıları. Çallar çıkarmak. Yakalım çalılara. Yeri hazırlayacağız ondan sonra. Ortaya koyarız olmadı ya. Zaten yakıyoruz iyi kötü. Ne yapıyorlar orada bir yanı tanısı var ya. Kireç de mi koyuyorsun şeyine? Tabii canım. Baba bir şey söyleyeyim mi sana? Bak şu halde bile acayip ısıtıyor burayı ha bu. Bunun kapısı mapısı yapılınca 10 numara olur valla. Evet arkadaşlar, şömineli sofamız bitmek üzere. Buraya şark köşesi sipariş vermiştim arkadaşlar. Gaziantep'ten payitaht şark köşesi İbrahim abi. Teşekkür ederim, o da bize çok yardımcı oldu. Siparişini verdik arkadaşlar. Bir hafta 10 gün içinde siparişlerim elime geçti. Hazırlamışlar. Ölçülerini birebir odanın istiyorlar arkadaşlar. Ölçülerini veriyorsunuz. Senin ölçülerine göre şark köşesi imal ediyorlar. Siparişler de geldi. Dün akşam evde açtık. Şimdi kısa bir video olarak da onları izleteceğim size. Hadi videoya geçelim. Şeyde. Niye güzel değil ya? Baksana 10 numara vallahi. Ya tabii canım. Niye çok düşünüyorlar? Arabaya atarken de oraya koydular be. Evvel Şeydi çok ya. ağırdı ya. Kapıya uğraşmadın ki. Çekme abi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Gayet güzel. 10 numara. Babayla. Beğenmeyi, paylaşmayı, ücretsiz bir şekilde de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şark köşemizi umarım beğenmişsinizdir. Bizim çok hoşumuza gitti. Buraya da çok yakışacağını ümit ediyorum. Tam buranın 0'a 0 ölçülerini veriyorsunuz arkadaşlar. Yani kendiniz yer yapacaksanız ya 0'a 0 ölçülerini veriyorsunuz. Sizin ölçülerinize göre imal edip gönderiyorlar. Bizim oturak yerlerimiz bak şöyle 2 metre, 4 metre 15 santim, 1.40 da burası. Aynı şekilde 1.40 burası, 4 metre 45 santim, 2 metrede burası. Ortaya da 3 tane 6 metrekare halı verdiler. Komple burayı komple kapatacak. Hiç açıkta yer kalmayacak. Biz şimdi kapıyı şöyle yapacağız. Burayı şimdi 2 metre ördük. Buraya da 2 metre ördük. Buraya zaten oturaklar geliyor. Kapıyı da diyoruz babama. Burada tuğlalar vardı biliyorsunuz. Buradaki tuğlalar kaldırdı babam. Kapıyı da şuraya 3 sıra tuğla öreceğiz. 3 sıra da bu tarafa öreceğiz. Yani kapı şöyle dışarıda kalacak. Şurada şu kadar bir alan. Böyle hani geldiğimiz zaman ayakkabılarımızı falan çıkartmaya bir yer olacak. İçeriye yani buranın sıfırına kadar halı gelecek arkadaşlar. Hatta bu siparişimi kuzenlerime göstermiştim. O da bu yazın evlenecek inşallah. Dedi bana, abi dedi çok güzel olmuş. Hani biz burada bekarlığa veda partisi gibi bir şey yapabilir miyiz? Ben de tabii ki yapabiliriz dedim. Burada da öyle bir parti yapacağız inşallah kuzenlerimle beraber. Dükkandaki arkadaşlarım falan da burayı sabırsızlıkla bekliyorlar.
Onları da burada ağırlayacağım. Trit falan yapacağız. Valla yapıldıktan sonra çok kişiye ağırlayacağız gibi geliyor. Gerçekten güzel bir ortam oluyor. Babamın da ellerine sağlık. Valla beni hiç kırmıyor, ne dersem yapıyor. Adam emekli oldu ama ustalığı bize yapıyor bundan sonra. Güzel de yani işçilik çıkarttı. Valla ellerine sağlık. Baba teşekkür ederiz. Tavukları salayım mı baba? Hava soğuk değil o kadar. Yok çok soğuktan değil. Gel. Gel yağmurda girmezler. Girerler geriye. Anladım. Ha gider. Sen bizle beraber Samsun'a geleceksin o zaman. Şey yaparız ya, sokarız yerine ya. Orada da şey değil. Normalde soğuk havalarda pek salmayı istemiyor babam da. Gelin bakalım, çıkın biraz hava alın hadi. Şu küçük tavuklarımızı da salalım. Gelin bakalım. Bakalım yumurtanız var mı? Evet, bir tane yumurta var. Gelin hava alın hadi biraz. Patates. Baba 10 numara görünüyor ha. Harbiden piyasaya çıkmaya başladı. Evet. Baca piyasaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Böyle. Güzel oluyor ama. Bu öne şuraya çıkıntı yaptırdım ki oralara böyle süs eşyaları falan koyacağım arkadaşlar. Evet, bacanın olduğu yer bitti arkadaşlar. Buranın şimdi tuğlasını örecek babam. Ama şu bacanın bak şu yan taraf şöyle meyilli oldu ya. Şuraya bir eşik gibi yer yaptık. Bu hoşuma gitmedi. Burayı da aynı şurası gibi şöyle düzleyeceğiz. Oradaki çıkıntı olmayacak. Sadece çıkıntı şurada olacak arkadaşlar. Şimdi babam tuğlayı örecek. İçeriye aldık. Tuğlaların içinde biraz kuru tuğlalar varmış. Onlarla tuğlayı bitirelim diyoruz. Evet, buranın tuğlasını örüyor babam. İçlerinde dedim ya kuru tuğlalar vardı. Onlarla örüyor. Ateşimiz de yanıyor bir yandan. Vallahi var ya, şöminenin başı 10 numara oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Herkesi de bekleriz inşallah. Yarışlar tavuk alın gelin. Ne? Yarışlar tavuk alın gelin. Yarım kilo tavukla ne olacak? 2'şer kilo tavuk alıp gelin diyeceğim de. Bir sıra daha kıracaksın. Kapı piyasaya çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu üstü de örecek.
Baba, şu şey kurumuştur. Orayı içe yapsana. Tamam işte abi. Bacanın. Şu Daha yapmayacağım. ikinci çıkıntıyı orayı düzle. Ne yapacağım bize yemek? He? Ölü tavuk pişireceğim. Öyle beraber. Oh. Baba. Baba senin pantolon ne biçim yırtılmış ya. Bayağı yırtılmış ama. Çok kötü bir yer. Yapmayayım ya. Oho, ta nereye kadar gidiyor baksana. Ama daha da oldu pantolon. Oo, 10 numara köz olmuş ha. Yeni mi anne? Geliyor. Şimdi buraya öyle bir şey yapmam lazım ki. Ne yapacaksın? Bir şey söyleyeceğim. Buraya bir demir yaptıralım da baba içine. Demir yaptıracağım. Kendim yapacağım. Ben böyle, He. böyle ayak yapacağım. Dört taraflı tenine bağlayacağım ayakları. Buraya koyuvereceğim. Ha, tamam işte. Oraya del matkapla. Oraya bir sıra daha tuğla örelim. Aa, öyle şey yap işte oraya. Demir alacağım. Nereden alayım? Biz neyi unuttuk biliyor musun? Bacayı yapmadan önce. Aa, buradan karşıdan karşıya delip de içinde demir yapacaktık. Onu unuttuk. Evet. Şimdi mola verdik. Annem de ızgarayı getirdi. Babam ızgara yapacak bize. Tamam baba yazıyor. Şey yapma. Yok, sen yapman lazım. Tamam, bu sefer ben yapayım. Sen inşaata devam et. Anne koy onun üstüne de yansın iyice. Heh. Şeyleri, tavukları getir dizelim istersen. Tuz getirdiydim ben. Nereye koydum? Baharat getirdim, tuz değil de. Yok, tuzu da alayım ben. Tabağa koyduydum. Almadım. İyi de dizim mi ben? He? Dizim mi? Tuzlayıcı yok ya. Burada tuzlarsın. O zaman içinde hepsi tuzlanmaz. Tuzlanır ya. Baharat da dökerim. Öbür tarafına da yapıyorum. Baharat da dökerim. Dökeceğim mi? Çok da dökmeyeyim değil. Dök, sıkıntı yok. Şöyle şimdi. Buraya da kıtır kakalım. Şöyle dök. Yana da salata da yansın. Ben de salata yapayım. Yap. Değil mi? Ha, yap. Anne! Hadi bir içli sofraya getirin anne. Getir şuraya. Ha? Tabağı getir anne. Elimi yaktı ya vallahi. Sıcak, Sıcacık sıcak. oldu.
Şu köz var ya orada. He. Köz yakmış. Şuraya kuralım da baba, hem ısınırız. Çok ağırdı da. Koy ya buraya. Sini getirmedin mi anne? He? Sini. Şimdi Yok, hepsini getireyim. getir. Yok yok. He? Getireyim. Ama salata... Neyse. Tamam, getirmene gerek yok ya, yeter anne. Daha ortalık ya. Gel gel. Bunlar. Bir şey almayı bilmiyorum. Yaş olsun baba ya. Ha, 30 diye getirdim onu sana. Ne? Şuraya şu dışarıda. Öyle kapatsanız bana bayağı ısınır. Öyle mi koyacağım? Al bir al. Az daha yükseltelim mi şunu? Güzel. Şurayı da tutuştursanız Şuracağım şimdi. ısınır bu kadar. Bir de havada çal getir. Çal at. Tuttu baba. Tutsun ya derimle. Demirlerine ne işin var? At at çalıyor. Var mıydı orada? Anladın mı? Tamam, yaptım. Sen otur anne. Ben atacağım şimdi. Heh. Bak şimdi nasıl halledelim. Bak bu duman bu yana geliyor. Aslında sonra şöyle olacak. Duman katlayacaklar buraya. Çok alevli de ondan geliyor. Yoksa benim. Hiç gelmez. Abi bu köpeğe gelmemiş. Yok. Bana kadar köpeğe kaybediyor. Bu 6. mı 7. mi? Hı. Bizim Ceylan'ın üstüne kaç tane köpeğe var? Helal uzak gitmiyor. Üstte de geriye geliyor. Çok acayip ısıttı ha. He? Acayip ısıttı ya. Evet, yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ceylan! Gel! Gel! Gel lan yanıma gel oğlum. Allah'ım. Allah'ım sultan. Ceylan benim çok hoşuma gidiyor. Adam bu ya. Tam kapı köpeği ama. He. Geleni kopar bu. Ceylan. Oturuyor seviyorum. Ya. Evet, babam dediğim yeri yapıyor, orayı düzlüyor. Ben de şu çalıları az bu tarafa alacağım. Çünkü ben yokken babam şu karşı tarafı sıva yapar. Bu çalıları az bu tarafa alayım. Çok var oğlum. Çok var abi. Bunu hadi böyle kucak kucak alacaksın.
Bu duruma ben ya ayrıldım. Bir gün çek bir gün de çeker mi? Baba seni yorar bu yorar. Yok yorsan yorulacağım. Baba buraya bir şey çeksene. Evet arkadaşlar. Çalıların çoğunu taşıdık buraya. Biraz da orada kaldı. Saat 4'e geliyor. Çok da geç saate kalmadan gitmek istiyorum. Çünkü hava çok soğuk. Gizli buzlanma falan olursa sıkıntıya düşmeyelim. Bacasını da babam yaptı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Az bir çalı kaldı burada. Biraz çalı burada bırakacağız çünkü burada da yakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz çıkıyor. Çalıları da oraya taşıdık. Buranın şimdi babama ben tarif ettim kapısını nasıl yapacağını. Kapısını bu hafta yapacak çünkü şuraya bir beton dökmesi lazım. Orada yaş olduğu için şu an dökemiyoruz. Oranın betonu dökecek. Orayı da yapacağız inşallah. Arkadaşlar bu haftalık da bu kadar. Biraz bir şeyler yaptık. Geri kalan yerlerin sıvasını falan da babam yapacak inşallah. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eve dönüyoruz. Kar bastırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabanın üstü camı kar oldu hep.